Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Шри-Ланка Республикин Раҫҫейри элчипе Мигахаланде Дураге Ламавансӑпа тӗл пулчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура экономикӑпа суту-илӳ, гуманитари тытӑмӗсене аталантарассине сӳтсе яврӗҫ. Эпир Раҫҫей тӗп хулипе кӑна мар, регионсемпе те ӗҫлӗ хутшӑнусем аталантарасшӑн палӑртрӗ элчӗ. Чӑваш Ен хӑнисене электротехника кластерӗн, машин тӑвакансен тата хими предприятийӗсен продукцийӗ кӑсӑклантарчӗ. Шри-Ланка пирӗн республикӑна улма-ҫырла, тинӗс продукчӗсем, ювелир япалисем кӳрсе килме хатӗр. Паян унтан чейпе пир-авӑр таварӗ анчах килет. Шри-Ланка делегацийӗ ял хуҫалӑх, суту-илӳпе промышленность ӗҫченӗсемпе тӗл пулӗ. Республикӑри медицина организацийӗсене ҫитсе курӗ. Олег Николаев икӗ еншӗн те тухӑҫлӑ ҫыхӑнусене яланах хапӑл пулнине палӑртрӗ.